Loron dia maluk sira hasor malufalho ami iha programa editorial. Hanesan babain programa editorial seifo sai konaba kunti udu husi publikasaung editorial iha jurnal STL ba edisang wohingnian Kinta lorong sanu resin sia fulan Janeiro tinan rihun rua nulu resin tolu nomos informasaung nebe mak jurnalista STL rekolya i publika ona iha jurnal STL. Diak maluk sira atu hatene klean kunti udu husi editorial ba edisang wohingnian nebe kolia kona ba ema civil labele KR Kilat marka ona presensa iha studio editor jurnal STL Mikael Malimau. Loron diak. Dia kihane iha editorial ba edisang wohingnian iha publikasaun jurnal STL kolia kona ba ema civil labele KR Kilat. I conteúdo husi título dane waisa. Dia obrigado Nadersan dia kene. Ita bele ko ami redasaun ia pohin lorone poti editorial ida ho titulu ema civil labele KR Kilat. Idane claro tambah itanya lei itanya konstitusaun ia neve vigora ia Timor Leste ia itanya nasaun tuir lei numero 5 tinan 2017 ne claro na katak bandu emarai no KR arma branca se laos insaun atipu hanesan FDDL no PNTL ita hatene katak ia loron hirak liuba ia loron segunda dia 16 tinan 2023 iha caso ida itanya autorização segurança sira halo busca apreensão ou capturação iha residencia ex-ministro interior ex-comandante geral PNTL ex-procurador-geral Longinus Monteiro nya uma nebe iha neba sira hetan armas sira nebe lei bandu hansan kilat kilat manunian o kilat kilat nebe militar sira uja nebe itanya autor segurança hetan evidencia sirane lorima iha pesik maibe momento itanya autoridade segurança sira halau busca apreensão ou capturação dia residencia Senhor Longinus nya kumane nya na rasik lah ya. Depois acontecimento ne Senhor Longinus mo sa ema nebe hatene lei tamanya olok procurador geral comandante geral PNTL nomos Ministro Interior ini inisiatif rasik mai direta iha pesik halo declaração ba caso dene depois niamo será pronto tu lei neve vigora nia detain kalan ida ia polisi neba depois horsek dia dija oitu tilos caso dene loriba tribunal halo primeiro interrogatório maibe tribunal hare depois si Ministro Público loria caso dene mai ya tribunal halo evaluação tuir tribunalnya hare la iha sirenya aktividade sirenya busca residencia Senhor Longinus ne latir dalan tilolos sira hetan uluk lai karta mandat capturação atau busca ne depois maka sira bele halo sirenya aktividade ne maibe fakta hatulu katak evidencia iha fakta hatulu katak evidencia iha tambah husi itenya si autoridade segurança sirane halau aktividade ini tambah sira hetan informasaun nebe importante si siranya ima rumah o si pogo rumah tambah armas sirane tuirlei labele tambah ima sipil
la bele caer, la bele rai, la bele usa armas sirene. Neve lei claro ona ya iha itenya Constituição lei número 5 tinan 2007 ini claro ona 2017. 2016 ini claro ona kata ka ema sipil la bele caer. Caer o rai arma. Rai armas sirene. Ita hal karka kala konava itenya kazu ida ba hareba kotu ia krisi ida nebe mosu ia tinan 2006 krisi politika krisi militer nebe mosu ema bel tiru malu ema sipila kair kilat hal tiru malu nebe kazu bot tambah ida ne maka rona hansane acontecimento caso hansane pogo itane pogo ne panik itane pogo ne paniku tambah ternyata ema balun sei raihela kilat ya nya uma maski lei bando ita agradece pa itanya membro Parlamento sira ne crea una lei da me tambah timor ne quando la lei ema usa rohat siramos katana siramos bela omalona satan armas sira sa kilat sira ne ema bela tambah kilat ne bela tiro ema sido katana rohat sira ne ema bela omalo ita hatene kata ka pendok ne acontecimento ema homalu ia itanya cidade dili capital dili kazuru mosu ya neba atau agora sei lawela idane makalo itanya pogune bele paniku ho kazu idane maski si tribunal lia po libre ana ba argui suspeito la sinor Longbino so si tribunal tambah latir dalan la iha karta manda de rumah si itena outra segurança ala busca pressão ho captura same maibe processo investigação la ela tambah evidencia iha ita hindet ita hardet o insama ka si itenya parte si civic sirane bele halau sirenya kanar o insya kazune sei la ona pate ba o insya o para ona yaneka ita hinit ta osi prosesu idene tambah idene claro kata ba laos ba sinor Longbino state ba itenya ex membro sira nebe ulok kair ukon itenya Maun sira, veteran sira, nebe uluk ia hailaran tinan 24 anos ia hailaran nebe sei raihela kilat armas rumah ia nia uma karek entregaba parte competente tambah lei clarona katak ema sipil labele rai no caer kilat ida nema questão ida importante ba ohilornian STL poti idane pa ema hote bele atenção ba kazu idane no hatene para obo ema sipil labele caer labele rai armas sirene tambah lei bandu no idane po amiasa ba po musira idane makalo ta pala da dersane editor ita tene katak espera katak ho lei ne be iha timorwan bele cumpri duni lei serne tambah ita tene arma branca materia sensitiva lio ne sankila cer materia sensitiva lio ne be bele contribui ka bele fo amiasa mos ba stabilidade railara Jadi dan emak editorial by disanguhing nian ita hakat fali ba informação nebe STL pública. Hanesan by bang STL iha página sanulo resin ruan nebe honia rubrika oin. Iha página primeiro ka iha página dahulu nian han bay informação hat primeiro maka busca ilegal Tribunal Liberta Longinhos. Termai aliança CNRT Fratelin Sedauk Mehi la prioritiza Rohak Solok. Itu irtang labele arrepende al katiri
lidera James. E eleição parlamentar Conselho Ministro Bolo Maestai. Dia que hene a página primeiro niang han bai a informação ida maksai headline maka busca ilegal Tribunal Liberta Longinhos. E husi título ida ne redação STL hakarak dihan saida balai tore sira. Redação STL, jornal STL ya di Janovi Ohin Loron Poti informação ida ne importante tebes konaba busca ilegal Tribunal Liberta Longinhos. Neve Ohin hau kaliana pa Sina fating ha redação editorial editorial Ohinnya ne neve Tribunal Horsei Poti ona decisão bakazu ida ne po livre total ba senhor Longinus Monteiro, ex-procurador federal, ex-ministro do Interior, Comandante Geral PNTL, neve po livre total ba kazu edane tambah lahir itanya autoridade de segurança sira neve halom busca apresação ho capturação ya residencia senhor Longinusnya uma iha loes neba laia karta mandado tribunal lahasai karta mandado atau segurança sirane halom busca apresação ho capturação tambah nemak tribunal hari ini tambah latuir lei nebe nia tribunal po liberta total ba senhor Longinus itahin kata ka prosesune sei lao nafatingka para na ihaneka ne itahin tambah lei maka regula bacirane nebe itahin maibe evidensi iha kilat bot, kilat aning, evidensinya iya ona fisik na liman nebe tuirlei numero 5 tinan 2017 hatete claro kataka ema sipil labele kair raino arma perang sebenarnya antara itu hari ini prosesnya sila na fatingka o para ona ihanega ita hindi to siya parte kompetensi sira hare idane maibe ita hare kadak emang auto ya lorong tidaknya depois acontecimento caso idane emang auto po attention idane nomos idane atau po attention ba ita hotu ba itanya pobo hotu joven hotu ba laos ba sinora Longinus late maibe itanya mau sira veteran sira kita agora dadang sei raihela kilat nebe uluk sira uja iha railaran hodi depende itanya nasaun sei kilat sira ne sei yauma entregada ba estado tambah estado mak iha kompetensia atau rai kilat serane tambah itanya lei bando ema sipil labele rai kilat no kair kilat idane mak kalau STL ohinyanne foti informasi idane tambah idane amiasa bot bot ida itu kole kona bak kilat ne amiasa ba stabilidade nasaunnya amiasa ba vida ema idanian tas satan agora dalam ita tama ona pesta demokrasia elisang parlamentar nebe iha ona iya itanya matan nebe wacirane amiasa bele hatau itanya pogu atau halau sirna berada iha siranya iha nasam idane. Oke, dia significa Tribunal Hasaino de decisão dehan kata busca ilegal di Liberta Longinhos. Dia idanema ka informação ha página primeiro nian firma ita hakat ba página segundo honia rubrica política no lei. Ihan bai informação tolo primeiro maka veteranos lalenok ba geração fond. Firmai UPM preocupa ho infraestrutura. No ikuslio iha página daruratnya mak orçamento empréstimo efeito ba desenvolvimento. Dia iha página daruratnya veteranos lalenok ba geração fond. E tambah sama redação estel hili título idane sai headline iha página segundo dia. Dia iha página segundo estel poti
titulu veterano lalenok bajara sampong. Oin hau kaliana kata konaba itanya membuat sira veterano sirane sirenya kenar durante tinan ruang oleh sinahat ya rai larang sirane tengki haturu buat dia baik tanya jara sampon sira. Sira la bela hada malo projeto ka involve ia kazu rumah ne ansampo exemplu ida la dia baik tanya jara sampon. Tambah tanya jara sampon ne atau banat itu ya siranya kenar Siranya lalau durante tinan ruang oleh sinat ya rai larang ode haturu tambah jara sampon mak atau kontinua ya. lori nasaune baoin. Oke dia kita nema ke pagina da ruak nian tirmai tahakan ba pagina da toluk honia rubrika sidadi no crime. Henba informação lubu kita primeiro uma comunidade Lisadil preocupa condição estrada. Tirmai mai husu PAMD resolve lisu hadia sidadi dili lori tempo Procurador Ida sente ameaçado no ter ikusleu a página da toluk niang mak caso José Bernardo polícia em processo husi pasik. Dia que hanei a página terceiro niang página da tolu honia rubrika cidade no crime informação Ida honia título comunidade Lisadil preocupa condição estrada. Tambah sama redação Estel hili título ida nessa headline a página da toluk. Dia ke redação seperti informação ini comunidade Lisadil preocupa condição estrada. Ita tu hatene kata ka desenvolve ya nasaun idane agora dadaun ita tama ona tinan dua nulunya larang Timor Leste restaurant inia independencia. Nebe povune akara ka bele goza independencia idane ya tinan ruang nulu singa larang. Nebe saya mak povu akar ka Persija iya itanya nasaune sira Persija mak estrada tinggi dia bele movimento si suku ba posto administrativo ba munisipu le tinggi dia tambah si ho estrada ne dia sira bele lori sira ne produk lokal sira ba mercado atau fani dan ma hodi hetan osam quando estrada la dia ne posira arasca atau hetan osan tambah sirenya produk lokal sirenya beia sirenya to sia halohela la belefan tambah estrada la ya buat hirak nebe pobu presiden mak ida bemos ida mak electricidade escola ho estrada buat hatne quando iauna pobu contentiona tambah ne mak pobu osi Lisadil ne preocupa tambah condição estrada yang ba sidap dia tambahnya idane po atenção ba itanya Ministério Público bele hare condição estrada idane para povo ia Lisadil ne bele halo sirenya movimento ba osi suku ba posto ba município dia Sirben halo movimento mamai fanser ne produto. Oke dia ida nema ka pagina da toluk nian tirmai tahakat falba pagina dahat honia rubrika edukação no maniora iha pagina dahat nene iha informação rua primeiro maka EBC Fatumeta laha sai folin farda ka uniforma tirmai substitui professores reforma dia que iha pagina dahat informação ida EBC Fatumeta laha sai folin farda ka uniforma i título ida ne atu dihan saida ba leitore sira. Dia ke ia titulu ida EBC Fatumeta lah saya polin parda uniforme ne tambah inan aman sira preocupa ona ho informasi nebe si sekolah EBC ne atau saya polin parda uniforme ba labrek sira student sira tambah ne maka idane potensial para inan aman sira ho si sekolah bele hare kayu idane los kala informasi idane los kala idane mak informasi idane importante STL publika ya rubrika edukasinya.
Tambah informasi balmo susi Ministério do Educação dihan kata sira saya distribui farda ka oh halo farda ida ba sekolah-sekolah sana. Tambah te espera kata ho informasi sira ne bele anessa samada atenção da ba Ministério mos atau hareko na ba questão farda ba sekolah sira. Dia ita husik dia pagina da hati ita hakat ba pagina da 5 honia rubrica Saudi. Ihana ba ihamos informação rua primeiro maka povo preocupa sames destrói ai moruk. Tuirmai Ministério Saudi plano maio remata instala centro cardíaco. Dia kihane a pagina da 5 niang honia rubrica Saudi povo preocupa sames destrói ai moruk. Tambah sama redação estel hili título idane sa headline a pagina da 5 niang. Dia ke informasi ini dan yang importante ba itaw tu kenapa punya preocupação sa ba sames destroya imoro itaw tu artinya kata iha tinan-tinan Ministério Saúde ia plano li usi orçamento geral estado neve iha ona plano atau sosa imoro prepara ba ia ita na saun atau atende itanya pembusira moras. Maibe to ikus ai moruk sirane baru la uza honinia Data expire ne liona ai moruk Então, tengi tem soe. que destruir. Tambah la uza idane hatu kata ka ai moruk idane be soene ai moruk idane me la uza ema me moras ho ai moruk idane kala ya. Tambane maka ai moruk idane la uza mai ben ninia data expire liona idane label uzana Ministério Saúde tem que destruir ai moruk sirane idane lahas tinan sames destruir ai moruk sirane de la uza mai be ita atau partai nede ba Ministério Saúde kata ka sira halo plano mos tem que halo plano ida lihat para ai moruk sirane sosai moruk sirane ba emanebe hareba emanya moras ya moras saya mak importante liu moras saya maka acontece barak liu ya itanya relarane nebe hare ho moras dane hodinune menghina itu ita selesai. gasta osanne ita soya destroy ai morukne ita soya osan ita gasta osanne soya lele tamane maka Ministério Saúde mos ho kazu idane hare insa plano ba awinne insa para ai morukne maine labele acontece ansane. Significa que o Ministério da Saúde tem que hal plano dia, no ne wan hira sosai moruk mai moruk sira tem que distribui hotu ba clínica sira ne beha área remotas e ai moruk sira bele hotu lalika to fim do ano kane depois ai moruk sira na expire ita soe det. Okay. Dia idane maka pagina da 5 ita hakat ba pagina da neng yang honia rubrica ekonomia. Yan vamos a informação rua primeiro maka insurance Sinarmas selo propriedade incêndio di Limart ho rihun atus rua no resen 5. Tirmai preço sa sansai ai faeza husu povo hato keisha. Dia que a página da neng honia rubrica ekonomia iha informação ida kona ba insurance Sinarmas selo propriedade incêndio di Limartnya. Sama-sama redação estel hili título dene sai headline iha página da neng. Dia ke informasi ini dan emos importante tebes estel redação publica ia pagina ekonomia rubrica ekonomia tambah iha itene nasaune insurance Sinarmas asura bahasa dia asuransi kebakaran ya. Asuransi kebakaran ini poin ida iha itanya nasau nemos ema barak mak saya membru ba tamahona asuransi dane quando emanebe membru ida tamahona asuransi ia acontecimento insiden ya ahihan siranya rumah ahihan siranya loza idane asuransi dene tengi selu tamane idane aconteciona loza di Limar ihatinan hirak liwa ahihan siranya ihane tambah kaujau si sirkuit elektridade nebe siranya loza ahihan idane mak asuransi Sinarmas ihan ini responsabilidade ihan ini tanggung jawab o insama sira bele selu propriedade in selu ba di Limart nyanne
Ita hari sira asuransi selu orsamento barak rihun atus dua resin 5. Ne tambah durante ne sira mo investe ona sira ne osan iya asuransi. Tamane idane atu fatene katak ba kompanya sira ka pa pribado ka atu asegura sirinya kompanya para abangairo ia acontecimento ansane antau tem que registro ka sai membro sai membro asuransi dane. Oke, dia kira maka pagina da nengnian tirmai pagina da hitu honia rubrica desporto ihan bahia desporto nasional rua primeiro maka Federação Karate do Timor Leste se participa evento internasional tolo tirmai embaixador Japão visita secretário Estado de Juventude no Desporto hori faha experiência Juventude Desporto nian e pagina itahakat ba pagina da walu honia rubrica bahasa pagina sia honia rubrica opinião. Pagina Sanulo geral yang vamos a informação no Bukida primeiro maka STL aten berani na fating hasoru desafio terma infraestrutura SSF to agora se dá o reabilita e povo bara contribui coima estacionamento SSME husu halo reparação bazerador at no ikusliu he pagina geral yang ma governo lah politika kria irigação bot e pagina geral yang iha titulu ida fotikona ba STL atem berani na fating hasoru desafio e iha ne STL hakarak dihan saída para público dia ke iha pagina des rubrika des pagina geral STL publika noticia dene kona ba STL nya STL atem berani na fating hasoru desafio ita tu hatene kata ka iha dia de febrero tinan 2023 ne STL tamaona 30 anos 30 tahun niña existe ya Timor Leste hawata hakarak hatene kata ka durante tinan tolongnya larang harasi ka servisi rana ya iya jurnal ini tinan 30 anos ona nebe STL ninia lalak STL ninia funsaun hanesan bye na STL ne halau nya funsaun an sampo informasaun an sampo edukasi eduka ema nomos halibur ema nebe durante tinan baraknya larang tinan telunur larang halau ninia kenar idane iha nasaun idane tamane ema barak leinai leitore sira po ansa aten sa nafatin po semangat nafatin ba STL atau berani nafatin hanesan ulu ka STL iha tempo Indonesia nia STL nafatin berani hasoru kubu ruane be kubu idato integrasam kubu idato independencia. Nebe STL nia halaunya kenar la imparsial ya imparsial halau nia kenar notis ada imparsial labela memihak ida tambahnya kenar idane STL halau durante tinan tolunya larang tambahnya STL tengki nafatin berani nafatin hanesan tinan uluk no agora itu tama tempo independensiane STL tengki nafatin berani hasoru saidade hakeret nebe tuir kode etikus jurnalisme nebe iha itanya nasang idane. Dia corre Lorenzo no licencia Fulan Janeiro significa kata falta semana ruatang jornal STL comemora ni aniversário ba dala tolu nulu existe iha raido Timor Leste. Tamane mak parabéns ba editor nebe maka durante tinan tolu nulu ni larang ona halau serviço ka halau kenar di nudar jornalista iha jornal STL. Dia kita continua ba pagina Sanulo Recen Ida honia rubrica continuação e ikusliu pagina Sanulo Recen Rua figura iha naba iha figura ida Superintendente Polícia Julia da Gama yang khusus juventude cria paz ba ida-ida nia família
dia maluk sira ide maka informasi nebe jurnal STL Publika karik maluk sira hakarak hatene kalian kunti udu husi informasi nebe mako hing ami hato bele aksesu iha jurnal STL dia maluk sira ide maka rohan ba program editorial ba di sango hing nian husi studio hau Zefa Parada hamutu ko ekipa nebe servisu hato brigada i loron dia